Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi yie gapv deix wuov dauh luangc mbaaih baeqv gorngv daaih nyei gouv an jienv naaiv bun mbuo muoz-doic lomh nzoih muangx. Mbuo muoz-doic zipv muangx oc. Baengh orn ih ndorm japc zanc hnyangx, 7 hlaax saeng-5 wuov ndorm, yie hitv naaiv lorqc aanx dorn. Baengh orn nyei ziangh hoc yie gorngv diuh gouv bun doic muangx oc. Yie se lueic mv gorngv yie nyei mbuox, yie nyei mbuox naaic mbuo daix daaih dauh haiz liuz daix mbuo hiuv aqv. Yie daaih oix loc jienv cuotv gorngv gouv nyei. Liuz yie maiv mingh yie gorngv diuh gouv naaiv se zeiz wuov daaih nyei loz-hnoi mienh gorngv siem-saa ndiangx. Siem-saa ndiangx naaic ninh cuotv daaih kungx hlang jienv faaux hnangv, ninh yaac mv maaih nquaah. Nor hlang jienv faaux gau caengx lungh aqv nor, ninh mbuo, o, mv duqv aqv nor, tin deic ceix daaih zatv ninh njiec ga'ndiev ndau-ndiev mingh, bun gan ga'ndiev ndau-ndiev mingh, mv bun ninh ziangh zaqc faaux. Siem-saa ndiangx naaic gan ga'ndiev ndau-ndiev mingh. Liuz nor, yietc diuh ndiangx naaic yaac mv maaih ndiangx-orv, maaih daaih ndiangx-gaeqv hnangv. Ndiangx-gaeqv naaic hmatv jieqv nyei. Mingh aqv, 3 hnyangx ninh daaih ziangh norm biouv. Jung-hungh ceix daaih zorqv duqv hnangv. Yiem ga'ndiev ndau-ndiev nyei ga'naaiv jung-hungh daaih zorqv duqv. Jung-hungh zorqv duqv naaic siem-saa biouv daaih liuz aqv, ninh benx yietc norm buv nongx haic. Liuz nor jung-hungh waaic gong-daqv ndortv zeqc buonc, liuz sapc-zing mingh zorqv duqv. Liuz ninh mbuo za'naaic heuc zoux sapc-zou buv. Gorngv sapc-zou naaic, sapc-zing naaic aengx ndortv zeqc buonc nor, mbuo baamh mienh naaiv aengx haih zorqv duqv nyei. Naaic zorqv duqv nyei mienh naaic se maengc hlo nyei mienh ceix daaih zorqv duqv. Loz-hnoi naaic ninh mbuo gorngv maaih dauh lov, ninh aeqv, wuov daaih nyei maengc hlo nyei mv baac ninh ga'naanh lorz nyanc lorz hopv mingh zaeng mbatv wuov gemh ndiev. Mingh gau nor ninh buatc naaic diuh sapv maaic aqv, ndaam jienv i norm, maaih norm yiem gu'kuotv, maaih norm yiem m'nqorngv, domh sapv lomh ba'zangv hlo. Wuov daaih nyei ninh mangc aqv, zorqv yaac gamh nziex naaic sapv ngaatc ninh. Mv haih nor zoux aqv. Gorngv jaiv nqoi jaiv lui daaih zorqv wuov mingh, zoux mv jienv zorqv, yaac nziex deix dangh mbuo mingh maaih nqimv haaix nyaiv mbuo, ninh ziouc jaiv houx. Houx naaic se yiem ga'ndiev aiv deix, lui naaic yiem gu'nguaaic sin hlang, ninh jaiv houx daaih, ziouc duqv mingh taux yietv gomv jienv naaiv ninh ziouc zorqv, zorqv naaic sapv daaih borngz tinx. Sapv gu'kuotv wuov bung ninh zatv jienv ninh gomv zuqc mingh, ninh zorqv sapv m'nqorngv wuov bung, zorqv duqv norm daaih liuz ninh ziouc hluo houx naaic ziex njunc jienv naaic diuh sapc-zing. Liuz nor ninh ziouc tiux jienv biaux aqv. Sapv ziouc zunc ninh. Tiux maaih diuh ndoqv nor ninh ziouc tiux jienv faaux ndoqc nyuonh. Taux yietc bouc ndoqv ninh nzaaux yietc nzunc, taux yietc bouc ndoqv ninh ziouc zorqv naaic norm buv nzaaux yietc nzunc. Sapv aqv, taux zunc jienv taux naaic liuz haiz ninh nyei qiex ninh nyei nziaaux aqv, wuom torngx jienv cuotv ndiev zunc jienv cuotv ndiev zunc zunc gau mv haiz nyei aqv. Aengx taux nqaang daaih zimh, aengx taux yietc kang ninh nzaaux naaic, ninh tiux taux jiex 12 bouc ndoqv, nzaaux nzengc 12 nzunc liuz, mv maaih nyei aqv. Ninh nyei qiex naaic sapv lorz mv buatc ninh aqv. O, dorh jienv nzuonx daaih taux biauv daaih hliuv njang nyei, norm ga'naaiv naaic mbuo baeqc nyei, lungh muonz hliuv njang nyei. Ninh zorqv mv maaih dorngx hietv haaix ndau aqv. Ninh hietv jienv ninh nyei hmei mbuoqc, hietv jienv da'nyeic ndorm jiez sin daaih buatc yietc mbuoqc wuov juv nqaiv, zorqv doz guangc mingh. Liuz aengx zorqv hietv jienv. Hitv deix da'nyeic ndorm daaih taux aengx buatc yietc mbuoqc juv nqaiv. O, aengx zorqv guangc mingh. Naaic norm buv naaic daaih bienh nqaiv bun ninh guangc hnangv nor. Zorqv doz guangc mingh aengx zorqv hietv jienv. O, da'nyeic ndorm buatc duqv yietc mbuoqc nyaanh. Ninh zorqv doz siou jiex mingh aengx zorqv hietv jienv. Da'feix ndorm aengx mangc duqv yietc mbuoqc jiem. O, nongx haic, ninh ziouc siou jienv. Duqv yietc mbuoqc jiem yietc mbuoqc nyaanh, mbuoqc duqv hlo faix mv hiuv haiz ninh mbuo gorngv hnangv nor, ziouc maaih butv zoih butv zieqv aqv. Daaih an jienv ninh nongc nyaanh zuqc deix, ninh zorqv hietv jienv, hitv deix nyaanh aengx buangv hnangv loz nyei aqv. Ninh duqv norm buv daaih zorqv jiem nongc liuz zuqc deix, ninh zorqv hietv jienv deix daaih aengx duqv yietc mbuoqc jiem buangv hnangv loz nyei aqv. Ninh daaih za'naaic baengh orn yietc seix mienh. Ninh mbuo gorngv sapc zou buv naaic hnangv nor wuonc jiem wuonc nyaanh. Ninh naaiv ziangh zien ninh daaih haaix ndau maaih jiem maaih nyaanh ninh mingh nimc daaih bun ba'ziouv. Nyungc buv naaic ninh haih zoux zaqc, mingh nimc jiem nimc nyaanh daaih bun mienh hnangv nor. M'diuh gouv aqv, yie gorngv dorng hnangv nor bun doic muangx oc. Ninh mbuo gorngv wuov daaih nyei, mbuo jaiv lui mingh zorqv wuov buang jienv, zorqv daaih liuz naaic mbuo qui jomc jienv mingh. Mbuo jaiv houx daaih buang jienv zorqv naaic aqv, ninh foux, mbuo cingx daaih maaih. Nor ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Yiem maiv mingh nqa'haav hingv dorn-jueiv fun-faqv yiem haaix norm guoqv-jaa gorqv-binc, haiz liuz mv duqv gouv gorngv mbuo maaih maengc haih buatc nyei nor, mbuo zorqv naaic mbuo jaiv houx. Jaiv houx daaih beu jienv zorqv liuz ninh cingx foux. Gorngv jaiv lui zorqv nor ninh qui. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, yie gorngv daaih bun doic muangx oc. Nziex nqa'haav hingv mbuo mienh fun-faqv haaix dauh yiem haaix norm guoqv-jaa gorqv mv hiuv, maengc hlo maengc haih buangh zuqc haih buatc hnangv naaic nor, mbuo nongc lui naaic mv dungx longc, longc houx wuov gomv jienv zorqv daaih ninh cingx daaih foux oc. Mv diuh gouv yie gorngv dorng hnangv naaiv oc. Buang gitv domh nzoih muangx liuz domh nzoih baengh orn oc. Domh nzoih bun ninh maengc hlo haih duqv buangh oc. Baengh orn japc zaanh hnyangx 6 hlaax 26 norm hnoi, gaengh japv se zeiz bengh sien hnoi. Janx nyei วันที่ 31 เดือน 6 เดือน 7 ปี 2024, baengh orn hnoi. Ih ndorm lauh haic mv gorngv waac, ih ndorm aengx cuotv daaih gorngv joux deix waac a'nziaauc bun mbuo domh nzoih pongx youv doic, mienh gox mienh, 60 gu'nguaaic maengx nyei mienh. Janx gorngv mbuox mbuo mienh gox mienh naaic oix zuqc รักษาสุขภาพ. Liuz aeqv, mbuo Janx gorngv รวม hnangv naaic, mbuo zorqv daaih nongc รักษา naaic hnangv haaix nor รักษา nor ziouc hnamv mv cuotv gorngv, hnamv mv cuotv zoux. Maaih mienh yaac se gec ga'naaiv nyanc. Yie hnamv daaih aqv, mbuo mienh nyei jauv naaiv daaih mv gaengh maaih haaix dauh ค้นคว้า taux naaiv. Lungh ndiev mienh camv maaih deix ค้นคว้า taux mv baac ninh mbuo mv gorngv bun doic muangx. Yie maiv mingh, yie gorngv deix bun doic muangx oc. Mbuo da'yietv jiex mbuo mienh gox mienh naaic รักษาสุขภาพ naaic mbuo mv dungx hnamv camv. Liuz nor mbuo bueix njormh longx, wuov daaih nyei nyanc hnaangx yaac kuv. Mbuo รักษา hnangv nor daaih gauh horpc. Wuov daaih nyei da'yietv jiex mbuo oix zuqc nzepv mbuo nyei m'nqorngv famv, mbuo nyei hnyouv hnamv, mv bun hnamv jangv. Wuov daaih nyei mbuo bueix mueic daaih njormh. Kungx haiz mienh gorngv mienh gox mienh bueix mueic mv njormh, lungh muonz bueix ziangh muonz mv noic duqv njormh. Naaic mbuo se daaih wuov daaih nyei สุขภาพ mv แข็งแรง, zoux daaih maaih camv nyungc hoic mbuo. Da'yietv jiex mbuo mv dungx bun mbuo m'nqorngv famv taux mbuo nyei hnyouv hnamv naaic mingh saau laangz. Hnangv haaix nor m'nqorngv famv taux hnyouv hnamv naaic mingh saau. Mbuo lungh muonz nyanc liuz hnaangx nzaaux nzengc sin faaux coux mingh aqv. Mv bueix aqv, wuov mv njormh aqv, mbuo hnamv aqv. Hnamv jangx taux zinh ndaangc mbuo dorngh ninh nyei ziangh hoc, mingh saa lorh saa siux. Aav dangh yaac aengx mingh hnamv taux dongh wuov mbuo zoux lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, zoux liangx zoux ndeic, mingh zoux siang-eix. Hnamv deix mv dorngx aengx mingh hnamv taux mbuo mingh zoux siang-eix. Mv dorngx aengx hnamv taux mbuo mingh bieqc ziou cuotv nquenc, mingh taux haaix, nziaauc taux haaix, Naaiv aengx hnamv taux m'buoqv, aengx jangx taux mbuo zinh ndaangc lorz nyanc lorz hopv yiem gemh hlang, mingh taux haaix diuh sorng-suiv, haaix diuh, haaix norm mbong, haaix norm mbaengx-jaa mbaengx-horngc mingh lorz nyanc lorz hopv, jangx yietc muonz haih njormh, yietc zei jangx m'zing yietc zei nzang, bueix mv njormh bueix, bueix mv noic duqv njormh sin mun aqv. Mbuo nyei wuov daaih nyei ປະສາດ naaic zoux gong camv, mbuo m'nqorngv-famv zoux gong camv liuz nor mbuo bueix mv njormh aqv. Sin mun mbienv bung bueix yaac haiz mun, mbienv nor bung bueix yaac mun, yietc muonz njang mv njormh. Liuz naaiv mbuo jiez sin daaih mongh mongh longx longx nyei, nyanc hnaangx yaac mv kuv, nyanc hnaangx kaqv supv nyei. O, mbuo sueih jienv njiec aqv. Hnamv camv daaih hnangv naaic mbuo nyei ປະສາດ zoux gong camv aqv, mbuo gox liuz ປະສາດ corc mv henv. Liuz nor mbuo ziouc benx baengc aqv. Jiez sin daaih njormh mv gaux naaic, daaih sox sox wuov mienh cuotv buatc mbuo mv kuh yiem aqv. Naaic gaax mbuo haaix ndau mun fai mv suangx leic fai hnangv haaix nor aqv. Liuz nor mbuo daaih yietc hnoi suei deix, yietc hnoi suei deix, dangh mbuo hnamv camv daaih liuz ຄວາມດັນ yaac faaux, nziaamv gaam yaac faaux, mbuo ziouc benx ປະສາດ aqv. Mbuo mienh ziouc jaic jienv njiec, ziouc suei jienv mingh aqv hnangv nor. Yie ziux hnangv yie hnamv daaih, yie buatc yie seix muangx nyei sin-sei naaic hnangv nor, yie gorngv bun doic muangx gaax, doix nyei fai mv doix. Liuz nor mbuo oix zuqc nzepv mbuo nyei deix wuov ndau nyei hnyouv hnamv, nzepv mbuo nyei m'nqorngv-famv, mv bun zoux gong camv. Liuz nor mbuo lungh muonz naaic hnangv haaix nor zoux nor mbuo gorngv bueix mueic mv njormh mbuo mv dungx mingh hnamv naaic aqv. Mbuo daaih hnamv nduqc nduqc nyungc hnangv. Beiv hnangv meih bueix mv njormh liuz meih koi sou daaih mangc, mangc deix dangh meih, meih nyei hnyouv naaic zunv naaic meih mv mingh saau aqv. Meih nyei hnyouv naaic mv mingh saau liuz nor, meih mangc hitv deix dorn dangh nor mbuo m'zing wuov ziouc oix m'njormh m'zing nyuiz aqv nor mbuo zorqv guangc njiec liuz mbuo m'njormh, m'njormh longx nyei. Liuz nor mbuo ziouc duqv njormh nongx liuz lungh ndorm aqv, mbuo jiez sin daaih kuh yiem aqv. Wuov daaih nyei mangc mienh gorngv gouv fai zorqv ໂທລະສັບ daaih beuv daaih mangc mienh gorngv gouv doqc nzung fai zoux haaix nyungc nor, mbuo mangc jienv naaic liuz mbuo nyei hnyouv mv jangx mingh nzuqc maengx. Liuz nor mbuo nyei sin-sei kuh yiem, mbuo nyei hnyouv taux mbuo nyei m'nqorngv-famv aqv, mv zuqc zoux gong camv. Mangc dingc naaic liuz nor kuh yiem aqv. Gorngv mienh lunx mienh wuov deix, ninh mbuo jangx taux haaix, mangc taux haaix, ninh mbuo hnamv gorngv, Ov, njang hnoi yie oix mingh haaix nor, liuz naaic ninh mbuo sin-sei gorqv mingh duqv. Gorngv, Ov, njang hnoi oix nyanc haaix nyungc nor, ninh mbuo lorz daaih ninh mbuo sin-sei nyanc duqv. Hnangv nor naaic ninh zungv kaengx haeng nyei. Ninh mbuo hnyouv hnamv taux haaix duqv taux wuov naaic duqv nyei. Mbuo mienh gox mienh naaiv hnamv liuz nor, kungx hnamv guangc hnangv, hnamv gorqv daaih zoux mv duqv aqv, mingh mv duqv aqv. Hnamv oix nyanc gorqv nyanc mv duqv, hnamv oix mingh gorqv mingh mv duqv. Liuz nor mbuo oix zuqc mv dungx bun zoux gong camv, mbuo oix zuqc ຮັກສາ dongh ih zanc mbuo nyei hnyouv hnamv naaic bun ninh daaih yiem jienv wuov ndau fatv nyei zunv nyei wuov ndau, mbuo mv zuqc hnamv camv liuz nor gauh kuh yiem, maengc daaih gauh ndaauv. Naaiv mv deix naaiv yie gorngv deix hnangv naaiv hnangv oc. Yie bun doic muangx, gorngv doic muangx gorngv daaih ok nyei nor, deix dieh hnoi mbuo comment daaih yie daaih aengx gorngv deix oc. Alo, baengh orn mienh muoz-doic. Baengh orn japc zaanh hnyangx 6 hlaax saeng-cietv dengh caauv hnoi. Ih ndorm yie aengx gorngv deix i joux waac a'nziaauc a'naaiv oc. Mv deix jauv naaiv gorngv se mv zeiz haaix nyungc jauv, mv zeiz haaix nyungc gouv lorqc. Guaix gorngv a'nziaauc nyei waac. Gorngv taux mbuo Weic Mienh yiem lungh ndiev seix zaangc torqv saeng lorqc yaangh, daaih yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Da'yietv, oix hnamv fu'jueiv baengh orn. Fu'jueiv baengh orn naaic ninh mbuo yaac mv hnamv mbuo, mbuo ganh hnamv ninh mbuo hnangv. Nyeic daaih, mbuo oix hnamv nyanc hopv nyei jauv. Nyanc hopv maiv nor ninh yaac hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv ninh. Gorngv mbuo mv hnamv doic liuz nor, mbuo yaac mv duqv siouc yaangh aqv, mbuo oix zuqc daic aqv. Gorngv wuov mbuo mv hnamv oix nyanc nor, mbuo yaac oix zuqc daic aqv. Gorngv ninh mv hnamv bun mbuo nyanc nor, mbuo yaac oix zuqc daic aqv. Nyanc hopv nyei jauv naaiv oix zuqc taux mbuo naaic baengh hnamv doic fih ndongc. Liuz aengx dongh naaiv youx jiex mbuo mv hnamv jiex, dongh naaiv jomc kouv ga'naanh naaiv, ninh yaac nor hnamv mbuo. Ndongc haaix naaic ninh daaih mv guangc mbuo. Mbuo youx ninh ndongc haaix ninh corc zunc jienv mbuo mingh, aeqv, zunc yietc seix mienh. Dongh naaiv jomc kouv ga'naanh naaiv hnamv jiex mbuo aqv. Yie mv deix jauv naaiv yie gorngv dien hnangv naaiv hnangv oc. Bun doic muangx gorngv taux mbuo mienh nyei hnyouv hnamv nyei. Ih hnoi baengh orn japc zaanh hnyangx, 8 hlaax saeng-2, ih hitv naaiv lungh aanx dorn, yie cuotv daaih gorngv deix gouv bun doic muangx oc. Lauh haic mv gorngv gouv aqv. Ih hnoi cuotv daaih gorngv gouv bun doic muangx. Diuh gouv naaiv se loz-hnoi nyei gouv. Zien fai jaav mv hiuv. Haiz loz-hnoi mienh gorngv daaih, maaih dauh lov nor, ninh ziangh duqv nzueic nyei benx houh saeng aqv, yaac mv maaih ndongc haaix. Liuz nor ninh mingh ndaauh-ndorqc taux ziangh hoc orn jaa, weic seix mingh ndaauh-ndorqc maaih dauh sieqv, ziangh duqv longx nyei, ziangh duqv nzueic haic. Norm laangz nyei sieqv daaih dungx dorn naaic da'yietv aqv nzueic jiex, dorn gorqv ninh gauh nzueic jiex. Ziouc mingh gorngv daaih mbenc nzoih hnaangx nongc jienv, dorh zipv daaih taux biauv nongc jienv, jienv nyei mingh lorz nyanc lorz hopv. Lo haaix ninh ziouc mingh zaeng mbatv. Loz-hnoi naaiv se maaih norqc mbopv nziev haaix camv nyei, mingh koi jauv daaih zoux ndiangx-mbatc daauh zaeng gan jienv zorng faaux jiex mingh. Yietc ndorm mingh mangc, yietc ndorm daaih duqv yietc ziangh jorngx nyei norqc mbopv lo haaix nziev nyungc yaac duqv, nzomc yaac duqv. Ndorm aqv, ziouc aengx mingh mangc. Nor mingh mangc taux jienv ninh auv domh nzoih mingh mangc, heuc ninh auv mingh ndaangc. Ninh mbuo yangh wuov jiex zorng mingh liuz, mangc jienv njiec, cuotv ndiev ndoqv. Ninh aeqv, buatc mbatv gapv jienv norqc gapv jienv mbopv, ninh zorqv liuz ninh siex heuc ninh auv mingh ndaangc mangc nor. Ninh auv mingh ndaangc njiec taux ndau ndiev maengx ndaamv-mbaiv, maaih diuh la'gorc nor daaih, laih daaih torngv jienv jauv. Mbuo nzuqc pitv yaac mv ndutv, pitv yaac mv ndutv. Diuh la'gorc ndongc haaix nyei. Ninh auv ziouc qiex jiez nanv jienv la'gorc normh maac bitv. Maeqv kuaaiv, maeqv kuaaiv, maeqv taux naaic la'gorc fim aqv, gu'nyuoz cuotv norm buv daaih. O, buatc norm la'bieiv nor youc daaih youc nyei nzueic nyei, ninh ziouc zorqv fapv jienv ninh la'sin. Liuz ziouc mingh mangc, taux jienv ninh nqox mingh mangc mbatv duqv camv nyei, duqv norqc mbopv camv nyei, nzuonx daaih hliangv gau hmuangx aqv, zorqv kangx nzoih nzengc liuz ninh aqv. Ninh mbuo ziouc nzaaux liuz sin bueix wuov, ninh mbuo ziouc bueix aqv. Ninh nqox nzaaux sin nqa'haav ninh bueix ndaangc. Bueix jienv liuz ninh nqox nzaaux liuz sin faaux mingh bueix aqv. Mv nzunc hnoi jangx zuqc oix gan ninh auv, ziouc caa ninh auv koi daaih zoux. Zoux yaac maiv bieqc, zoux haaix mv bieqc, zoux ndongc haaix yaac mv bieqc. Norm la'gorc buv nqaeqv jienv mv haih zoux mv bieqc. Zoux gau, ninh auv gorqv haaix diev mv duqv aqv, mbuox ninh nqox zuov daaih dangh nor. Ninh ziouc jangx zuqc ninh nyei norm buv, ninh ziouc lom ninh la'sin. Naaic ninh fapv jienv naaic njunc jienv ninh zorqv jaiv lom zorqv cuotv norm buv mingh daaih zoux duqv bieqc. Ninh nqox gorngv naaic gaax ninh zoux haaix nyungc hnangv nor, ninh gorngv a'cingx ninh zorqv duqv norm la'gorc buv daaih hietv jienv ninh zorqv cuotv, liuz daaih zoux duqv bieqc. O, hiuv duqv hnangv nor, naaic se buv zoux mv bieqc le. Nzunc hnoi Deix aengx naaic auv aengx zorqv daaih fapv jienv wuov nzomc dauh ndiev bueix jienv. Ninh yaac zoux mv bieqc. Aengx zorqv nqoi liuz daaih zoux duqv bieqc. Mbuox ninh auv, Ih nzunc naaiv mbuo duqv buqv nongx haic naaiv nor, mbuo mingh ndouv mienh zoux. Liuz nor mbuo duqv nyaanh aqv, ninh mbuo zoux mv bieqc liuz mbuo duqv nyaanh aqv. Ninh auv gorngv, ninh auv maiv oix mingh, ninh gorngv, Maiv lorqc, mbuo mingh zoux hnangv nor duqv nyaanh aqv. Ziouc taux jienv ninh auv mbenc ga'naaiv daaih dorh jienv mingh loh, jiex huaav norm laangz cuotv huaav ziouc buangh dauh Janx-Kaeqv la'benv. Wuov ndaai nyei dauh la'benv aqv, gorqv maaih zinh maaih nyaanh camv, maaih maaz lo haaix, maaih huox muotc camv nyei. Dauh Janx-Kaeqv naaic gaax, Aa gorx aac, meih daaih zoux haaix nyungc aac? Ninh gorngv, O, ngorc laih maaiz bi nor maah. Ninh gorngv ninh daaih maaic dietv. Meih m'jangc dorn meih haaix nor maaih dietv maaiz? Ninh gorngv ninh dorh ninh auv daaih maaic dietv. O, meih oix maaic ndongc haaix? Ninh gorngv, O, gorngv yie maaic naaic nor jaaix nyei lorqc. Gorngv haaix dauh yie maaic meih hnangv haaix nor maaic nor? Ninh gorngv, Maaic naaic yie maaic gorngv haaix dauh aix mv bieqc liuz nor, ndortv yietc benv jiem bie, gorngv aix duqv bieqc nor, za'naaic bun aix henh hnangv nor. Gorngv hnangv nor, Janx-Kaeqv gorngv, O, kungx aix henh hnangv nor, ndortv yietc benv jiem aac nor mv zoux. Janx-Kaeqv daaih mangc daaih benx sieqv daaih, ninh yaac mv gaengh yungz yietc dauh gu'nguaaz, yaac gengh ziangh duqv nzueic. Janx-Kaeqv gorngv, Gorngv aix duqv bieqc nor, wuov ndaai nyei meih bun yie leiz, meih mv dauh auv naaiv. Gorngv meih daaih aix mv bieqc nor, wuov ndaai nyei yie bun nzengc aqv nyei, mv guanh lorh maaz meih. Bun nzengc aqv nyei, huox muotc haaix nyungc yie bun nzengc meih. Ninh gorngv, O, hnangv naaic gorqv hnangv naaic, domh nzoih njiec jienv dorc dienv liuz, Janx-Kaeqv ziouc zorqv ninh mbuo nyei haih gouv nyanc liuz, daaih Janx-Kaeqv maiv nyei, ziouc zorqv daaih nyanc liuz ziouc zoux oc. Nzunc hnoi daaih zoux ndongc haaix yaac mv bieqc, zoux ndongc haaix yaac mv bieqc. Zoux gau, nzunc hnoi Janx-Kaeqv gorqv ziangh duqv longx nyei. Zoux gau, giuv gau ninh auv daaih diev mv duqv aqv, ba'latc sui ba'latc oix haic aqv. Zoux gau, ninh auv za'naaic aengx zorqv ninh nyei norm la'gorx buv cuotv mingh aqv. Janx-Kaeqv zoux bieqc liuz heuc mienh mangc, O, naaiv zoux bieqc nyei, heuc ninh nqox daaih mangc, O, gengh bieqc nyei. Nzunc hnoi za'naaic ndortv yietc dauh auv. Janx-Kaeqv duqv ninh auv dorh jienv mingh nongc oc, dorh jienv mingh gan bueix aqv. Nzunc hnoi ninh auv hnamv jienv Janx-Kaeqv yaac maaih yaac benx, gornx daaih nzueic nyei, aengx guai haih zoux saeng-eix aqv, nongc jienv naaic aqv, njien-youh loh nor, mv hiuv duqv. Janx-Kaeqv ziouc aengx dorh jienv aengx jiex maaic jienv ninh huox mingh, dorh jienv ninh dauh auv mingh aqv. Jiex yietc norm laangz, i norm laangz, buo norm laangz, Janx-Kaeqv ziouc aengx maaic. Janx-Kaeqv, Janx ninh maaic huox maaic taux naaic maaih dauh ziouc naaic gaax, O, la'benv naaic meih daaih maaic deix haaix nyungc fai? Ninh gorngv, Haaix nyungc yaac maaic nzengc aqv, huox muotc yaac maaic, wuov ndaai nyei wuov dietv yaac maaic. Meih oix qiemx longc haaix nyungc? Haiz dietv dongh haaix nor? Gorngv, O, nie dongh mv dauh naaiv. Gorngv mbuo oix nongc nor, mbuo oix zoux nor, ninh maaic aqv. Naaic gaax meih hnangv haaix nor maaic? O, yie maaic nor, mv jaaix ndongc haaix lorqc. Da'faanh gorngv mbuo zoux duqv bieqc nyei nor, wuov ndaai nyei bun zoux henh. Gorngv zoux mv bieqc nor, yie maaic 100 lungz in. Gorngv zoux haaix dauh zoux mv bieqc nor, yie nongc 100 lungz in. Gorngv zoux duqv bieqc nor, daaih za'naaic bun mbuo zoux henh aqv. O, m'buonc mienh aac gorqv, maaih deix nyei. Liuz nor, yaac dangx haih zoux nyungc zoux liangx zoux ndeic nyei mienh. Hnyangx naaic ninh da'lov paaix duqv baeqv lengh lungz in, in zungh yangh. Ninh oix zoux hnangv, buatc dauh auv naaic nzueic haic, mueic jieqv haic nor. Mv nzunc hnoi ninh mingh zoux, Nzunc hnoi zorqv buv hietv jienv nor, zoux yaac maiv bieqc, zoux yaac mv bieqc. Zoux gau ninh ziouc aengx sui, ninh aengx diev mv duqv, ninh aengx oix zoux aqv. Aengx zorqv ninh buv cuotv mingh, da'lov yaac zoux bieqc mingh. O, nzunc hnoi Janx-Kaeqv daaih mangc, Janx-Kaeqv yaac cuotv naaic ndortv mv duqv yietc lungz wuov deix 100 lungz in. Liuz nor ninh zaih zoux henh zoux liuz, dauh Janx-Kaeqv maiv nungx hnyouv nqemh ninh zorqv cuotv. Janx-Kaeqv cuotv naaic aengx mbuox da'lov, Meih duqv zoux liuz oix longc aqv, oix longc nyaanh aqv, daaih zorqv wuov ndau nyei oix longc zoux auv nor, yie maaic bun meih aqv. Naaic gaax mbu'ziex, maaih 20 lungz in hnangv lorqc. Ziouc maaic 20 lungz in bun da'lov longc jienv liuz. O, mv nzunc hnoi naaiv zuqc zoux liangx zoux ndeic kouv nyei. Zoux gau yietc hnoi yaac jaic deix, yietc hnoi jaic deix, zoux gong kouv daaih a'mangc nzengc. Ninh nqox aengx faeqv guangc aengx mv longc. O, ninh auv ziouc ndortv naanc nor, nzunc hnoi benx auv-leih mingh go yaac mv haih lorz mv buatc ngoic jaa nzuonx aqv. Zoux gau ninh ziouc, ninh nqox aengx mingh maaic gong mv duqv auv longc liuz, ndortv auv liuz maaic gong zoux gau ndortv naanc daaih. Njoux huaax mingh gau ziouc aengx buangh zuqc ninh auv, aengx hiuv zieqv duqv ninh auv, ninh auv aengx zieqv duqv ninh, aengx nyiemv qam jienv doic. Nyiemv liuz aengx gan jienv doic mingh maaic gong. Mbuo mienh naaic ba'laqc luang lueiv haic hnangv nor. Zoux gau ninh norm buv ninh mbuo, ninh auv yaac daaih zorqv duqv mingh yienc nyanc, nyanc daaih za'naaic mv maaih ni. Naaiv gorngv taux hnangv naaiv mv diuh gouv aqv, gorngv dorng mbuoqc naaiv bun doic muangx oc. Ih hnoi aengx cuotv daaih gorngv deix gouv bun doic muangx. Yietv daaih gouv, nyeic daaih lungh ndiev sic. Gorngv daaih bun wuov lungh ndiev mbuo iu-dorn domh nzoih duqv haiz duqv hiuv. Ih hnoi naaiv se zei japc zaanh hnyangx 8 hlaax 14 hnoi, ih ndorm jiez sin daaih gorngv deix gouv bun doic muangx. Loz-hnoi zinh ziuh lungh ndiev duqv haaix norm hnyangx-daauh mv bei funx daaih baeqv lengh hnyangx aqv. Maaih dauh mienh wuov ndau nyei buatc yiem buatc yaangh, ninh mbuox gorngv heuc Zingx Guoqv nor, yiem Yie Deic-Bung. Cuotv daaih ninh gorngv wuov ndau nyutc daaix hungh mbuox gorngv juov faanv ninh zingh 200-300 hnyangx naaiv nqa'haav hingv naaiv haih buangh wuov ndau nyei lungh ndiev naaiv lunc. Yaangh mienh yaac lunc, yiem gen yaac lunc. Yaangh mienh naaiv lunc ndaangc, yiem gen naaiv lunc nqa'haav. O, cuotv daaih nqa'haav naaiv, cuotv daaih naaiv, dieh norm guoqv-jaa mv hiuv, dongh zinh ndaangc loz-hnoi yaac mv maaih naaiv โทรศัพท์, mv maaih naaiv Facebook orqc. Mv hiuv faanv haaix norm deic-bung, mv hiuv aqv. Hiuv duqv gorngv wuov Soviet deic-bung faanv, Janx-Vietnam deic-bung faanv, Janx-Laauv deic-bung faanv. Hungh jaa diuc nzoih baengh maanh daaih mborqv loh, nzaeng deic-bung nzaeng jien, mborqv jienv daaih gau taux ih zanc aqv. Wuov ndau nyei yaangh mienh faanv aqv, yiem gen nzauh. Ninh mbuo daaih buonv domh yunh domh congx, mienv yaac mv hiuv. Yiem haaix ndau mienv, mienv naaiv yiem gen taux yaangh mienh naaiv daaih camv oix fih hnangv nyei. Mbuo mv buatc yiem gen hnangv. Ninh mbuo daaih buonv buoqv domh yunh daaih, deix dangh ziangh haaix mv hiuv duqv domh yunh njiec daaih mienv daic ndortv naanc beic sic, o, ba'yopv biaux jiex wuov jiex naaiv. Mv baac mienv yaac mv haih zoux bun haaix dauh, mv hiuv duqv haaix dauh zoux bun haaix dauh. Daaih hnangv nor mborqv jaax, jangx zuqc yiem maiv Janx-Laauv deic-bung, mborqv hengv jiex mbuo hiuv duqv aqv, yiem maiv nyei Pakv Sorng deic, naaiv Pon Wangc Baauv naaiv Janx-Bun-Miuh zoux yietc dauh baeng-bieiv, zoux yietc dauh naaiv Pon. Yiem maiv mborqv mv jiex Siang-Kuangx, Lorng Jaengv, mborqv bieqc wuov ndau nyei wuov Saam Torngv, mborqv faaux ndau ninh mbuo Pu Morqc mingh huaav wuov ndau nyei Kang Kaaix, mborqv jiex Norng Hetv m'buoqv, Mbaanx mbaanx muangx kam buoqv naaic daaih mborqv, o, mienh daic camv. Jangx zuqc ninh mbuo gorngv maaih norm kotv naaiv nyei janx wuov I^saa^laa^en baeng bieqc mingh yiem norm kotv naaic, ninh mbuo heuc Tam Biu, norm mbaengx-kotv nongx nyei, bieqc gu'nyuoz ndo nyei. Zoux gau hnoi naaic, janx wangc baauv nyei baeng dorh deix Sabbath dueiv norm yunh njiec naaic kotv ndaangc naaic, daaih zanc naaic ndanc daix nzengc, zueiz jienv daix yaac maaih, souv jienv daix yaac maaih. Funx daaih norm mbaengx-kotv norm yunh naaic daix ziex cin mienh yiem naaic gu'nyuoz. M'kang naaic mborqv jienv daaih zoux gau aqv, mbuo nyei deic-bung taaix-baengh aqv. Mienh maanh yaac lunc biaux, biaux jiex Taiv, biaux mingh Aa^me^li^gaa, mingh Faa^lang, mingh Gaa^naa^ndaa, biaux nzaanx nzengc, zengc deix yiem njiec naaiv Laauh Guoqv deic-bung. Liuz aeqv, se duqv taaix-baengh douc. Yiem naaiv ปี 1975 naaiv butv boi daaih liuz aeqv, mienh maanh lunc biaux aqv. Biaux taux ปี wuov ndaai nyei 85, 86 naaiv cingx daaih yiem dingc deix. Daaih mv douc aqv, aengx hungh jaa aengx saangv, baeqc fingx aengx lorz nyanc lorz hopv. Aeqv, lorz jienv daaih mv douc naaiv kuh yiem deix aqv. Ih zanc naaiv aengx lunc mv baan. Naaiv Ukraine taux naaiv Soviet, Russia naaiv aengx mborqv mv baan naaiv, ziouc beic sic ninh wuov daaih buonv mv buoqv domh yunh domh congx dangh nzaix dorh yunh mingh bungx njiec mienh maanh yaac daic camv. Aeqv, yiem Yu^lopc deic-bung aqv, I^saa^laa^en aengx mborqv Hamas. Mv deix naaiv gorqv daic camv dingc aqv, ga'sie beic sic ndortv naanc. Mv nzunc hnoi naaiv aengx daaux nzuonx daaih mv deix caamx naaiv, japc zaanh hnyangx naaiv, 6 hlaax, 7 hlaax mingh lorz 8 hlaax hnoi, yiem gen aengx faanv aqv. Naaiv jiem-jung caux jienv naaiv hieh-jung mborqv jaax yiem naaiv Janx-Wietc Naam deic-bung ndau. Mv nzunc hnoi ninh mbuo aengx mv haih simv cuotv mbuo yangh mienh. Ninh mbuo daaih mborqv ndau mbaang ndau mbienv wuom yiemx, daaih mienh maanh yaac daic camv, ziex norm biauv longx ndongc haaix yaac daaih ndau mbaang opv liuz, mienh nyei lingh deic jangv ndongc haaix yaac wuov ndaai nyei mbaang daaih opv liuz aqv. Mienh maanh ndortv naanc, mbuo Iu-Mienh dorn yiem gemh hlang naaiv beic sic oc, yiem naaiv Wietc Naam deic-bung, yiem gen mv baac yiem baeng yaac daic camv. Naaiv mbuo yangh mienh naaiv beic sic ndortv naanc, buatc ninh mbuo cuotv kipv daaih ziex norm biauv ziex norm laangz daaih zuqc mbaang liuz aqv. Mbuo yiem njiec hnangv yie mbuo naaiv yiem njiec Janx-Lauv deic-bung se yiem deix baav hnangv, mv baac se mv ndongc haaix mbuo Iu-Mienh naaiv daaih hnangv jangx mv maaih dorngx zuqc nor, zuqc Janx lorz haaix hnangv. Mv baac buatc ninh mbuo kipv naaic mbaang daaih hnangv nor, ga'sie haiz korv-lienh mv liuz oc. Mbuo korv-lienh mbuo yaac mv haih tengx mv duqv. Yietc laanh yiem yietc norm guoqv-jaa Iu-Mienh dorn beic sic ndortv naanc, yiem naaiv Wietc Naam deic-bung, Orn Naamh deic-bung naaiv, ziex norm laangz ndau mbaang liuz aqv. Aengx taux Taiv deic naaiv gorqv buatc cuotv kipv gorngv gorqv maaih mbaang. Mv zeiz gorngv hnangv nor mbaang ndau biopv njiec, zuqc mienh nyei lingh deic gaengh zuangx gengh korv-lienh haic, m'deix buangh zuqc m'deix naaic. Mv haih hnangv nor zoux aqv. Ih zanc naaiv juov faanv ninh zingh, yiem gen yaac faanv, yaangh mienh yaac faanv. Liuz mbuo Iu-Mienh dorn yiem maiv mingh mbuo yaac ndortv naanc deix mbuo yaac mv dungx yiem gorngv wuov mbuo oix zuqc suv dorh mingh. Liuz aeqv, mbuo Iu-Mienh dorn gemh hlang mienh oix zuqc tuix njiec daaih dongc zuangx daaih lorz nyanc lorz hopv, maaih hungh jaa nyei fuqv-loqc nzie jienv aengx gauh kuh yiem deix. Naaiv gorngv deix hnangv nor, ih zanc naaiv yiem gen faanv, yaangh mienh faanv naaic, loz-hnoi dauh ong naaic mv gaengh maaih, zungv mv gaengh cuotv nzangc-ndaix, mv gaengh cuotv nyungc haiz ninh mbuo gorngv daaih ninh gorngv mv lauh cuotv nzangc-ndaix aqv. Maaih cie-ndongh ndaix jiex gu'nguaaic lungh, ninh mbuo zungv hiuv gorngv heuc nzangc-ndaix, heuc cie-ndongh hnangv. Ih zanc naaic cuotv naaic deix wuov ndaai nyei baengh maanh bun-miuh naaiv mv lauh maaih dorv wuov ndaai nyei geh nor njiec daaih gorngx bun-miuh, taaih baeqc fing njiec daaih gorngx. Cuotv jien aqv deix dieh hnoi nor faanv lungh ndiev. Hnangv haaix naaiv haaix nor, haiz mienh gorngv gouv daaih loz-hnoi naaic zungv mv gaengh taux ih zanc mv gitv naaiv haiz ninh gorngv daaih ih zanc naaiv doix nyei. Guaih gorngv deix dien an jienv naaiv bun doic muangx oc. Mienh muoz dongh wuov ndau nyei beic sic ndortv naanc, dongh wuov ndau mbaang ndau opv wuov buoqv wuov yaac mv haih fungc zoux aqv, buangh zuqc daaih. Naaiv yiem gen faanv daaih hoic mbuo yaangh mienh. Mbuo yaangh mienh hnangv Latv^sie mbuo naaic, ninh mbuo buonv domh yunh mingh taux Ukraine mbuo mborqv jaax naaic, mv baac hoic zuqc yiem gen camv nyei. Liuz naaic ninh mbuo gorngv hnangv nor, naaiv yie gorngv deix hnangv naaiv bun doic muangx. Hello, baengh orn. Mienh muoz doic aac, ih hnoi japc zaanh hnyangx 8 hlaax 19, gaengh jaapv se zeiz muoz-zeiv hnoi, yangh doz oc. Ih hnoi aac, ih hitv naaiv yie loz-maanc hmuangx aqv, yie cuotv daaih gorngv diuh gouv, gorngv deix seix zaangc gouv mbuo Iu-Mienh nyei gueic jei latc diuc bun doic muangx oc. Mbuo nyeic daaih aengx gorngv taux yiem laamz nyei dorngx. Faam daaih gorngv taux mbuo mienh nyei jauv, mienh nyei fiem-fingx, mienh nyei gueic jei bun doic muangx. Mbuo Iu-Mienh dorn naaiv duqv mbuo deic-bung, lungh ndiev mienh muoz nyei deic-bung nongc mv norm gueic jei nyei fai mv nongc. Yie gorngv daaih mangc gaax, aeqv, doix doic nyei fai mv doix. Aeqv, mbuo Iu-Mienh dorn cuotv seix daaih yiem baamh gen naaiv loz-hnoi haiz ninh mbuo mienh gox mienh gorngv, mbuo yiem biauv-deic mbuo zoux laangh dorngh oix zuqc mangc maaih cing-luangh baeqc houv. Wuov cing-luangh naaic, ninh mbuo gorngv cing-luangh ngaih ngaih, houx daaix zuqv sen cuqv laih zorx sioux caih. Nor ninh mbuo gorngv oix zuqc nongc cing-luangh. Wuov ndai nyei mbong naaic, hlang nyei ndanc ndanc nor, nqa'haav hingv ninh cingx daaih longx. Zeiv-fun mbuo yiem jienv longx. Gorngv baeqc houv daaih qam jienv mbuo nor, mbuo mienh ding naaic mv haih hiaangx, haih maaih zeqc naanc camv. Liuz mbuo zoux biauv, loz-hnoi yiem gemh hlang naaic aqv, zoux biauv naaic mbuo mv zoux jiex mienh ndiev, mbuo zoux jiex mienh menc. Wuov mbuo mienh naaic, se sipv mienv naaic mbuo orn maaih zih zaeqc luangh zienh, zaeqc luangh tuh deic. Ninh maaih naaic zih zaeqc mienv cui mbuo uix saeng-kuv nyungc daaih longx. Gorngv mbuo zoux jiex mienh ndiev naaic nor, mbuo gorqv-yiem duqv nyei oc. Liuz mv baac mbuo sipv mienv mbuo mv dungx cingv naaic zih zaeqc. Zih zaeqc luangh zienh naaic mbuo mv dungx cingv. Nor duqv nyei, gorngv mbuo cingv nor zih zaeqc luangh zienh mv mingh. Hnangv nor, liuz da'nyeic nyungc mienv cui mbuo hnangv naaic zih zaeqc luangh zienh naaic maiv cui aqv. Biauv mbuo yiem gemh hlang loz-hnoi, yiem gemh hlang maaih dauh yiem hlang, maaih dauh yiem aiv, geh jienv doic nyei biauv naaic ninh mbuo gorqv mv yiem. Ndongc haaix yiem aiv mv baac bun ninh pioux. Biauv-deic mv bun jienv maengx norm kaex zuqc nduov maengx norm. Mienh nyei gueic jei, mienh nyei loz-hnoi mienh gorngv hnangv naaic. Ninh mbuo zaangc mienv daaih, ninh mbuo maaih ninh mbuo yietc nyeic hnangv nor zaangc. Mbuo zangx zouv mv baac dongh wuov norm mbong, gorngv mienh mbuo zangx jienv ndiev ndaamv-mbong, mienh aengx mingh zangx wuov jiex mbong-gorn nor, gorqv kaex zuqc mbuo. Ninh ziouc aengx haih maaih nzaeng, mienh gorngv nzaeng luangh nzemx maeqc wuov hnangv nor. Liuz mv baac mienh mv hiuv mienh zangx zuqc nor, mbuo loz-hnoi zangx zouv naaic daaih mv maaih haaix dauh mbuox doic bingx jienv guaih mingh biopv wuov lomc. Gorngv mbouv cuotv nor, mbuo oix zuqc tengx jaa-fin bun luangh. Hnangv nor, naaic deix jauv hnangv nor, biauv naaic mbuo zoux yiem maaic biauv-ngorh mv bun hungx zuqc ndaamv. Gorngv mv bung gorqv maaih ndaamv, mv bung gorqv maaih ndaamv. Naaic gorqv gec mv kuh yiem, wuov mv kuh yiem nyungc biauv naaic, ndongc haaix zuqc maaih mbong buang jienv mbuo biauv-ngorh. Liuz aeqv, mbuo nyei biauv naaic zoux daaih aeqv, maaih dongh ting, maaih njongh nqenx, maaih nzox ting, maaih domh gaengh, maaih ngorh gaengh. Hnangv nor mbuo nyei gaengh naaic hnangv nor zoux. Loz-hnoi naaic mienh zoux biauv naaic gaengh aqv guon bieqc. Ninh mbuo gorngv ceix daaih haih maaih fuqv-loqc guon wuov mbuo koi bieqc gu'nyuoz bung. Wuov daaih nyei mbuo guon aqv, mbuo nqaapv cuotv mingh guon jienv mbaeqc jienv. Zuov deix mbuo koi gaengh bieqc gu'nyuoz bung. Mv gorngv haaix nyungc gaengh, domh gaengh, ngorh gaengh, ndau ginh gaengh corc daaih koi bieqc gu'nyuoz nzengc. Mbuo yiem aqv hnangv nor. Gorngv taux biauv yiem nyei dorngx aqv, yie gorngv deix mbuo naaic bun doic muangx. Aengx maaih mbuo fiou-zengv nyei dorngx, fioux nzengc nyei dorngx. Biauv forqv mbuo puotv biauv naaic aqv. Loz-hnoi naaic mbuo zoux gaengh naaic maaih jienv gaengh mbaeqv nyei, gaengh nqomz nyei. Liuz nor mbuo puotv naaic mbuo yiem maaih gaengh nqomz maaih puotv faaux jiex ting, puotv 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 gapv zunv daaih liuz hluo jei siou guangc. Ih zanc naaiv mbuo maaih deix zoux biauv daaih, ninh mbuo yaac mv an naaic gaengh mbaeqv, mv an naaic gaengh nqomz aqv, ninh mbuo buatc mbienc. Wuov yiem gu'nyuoz puotv puotv jienv cuotv taux naaic gaengh puotv cuotv hnangv nor naaic gec nyei oc. Puotv fuqv-loqc ndortv nzengc aqv nor ninh mbuo gorngv aac. Yietv jiex naaic wuov daaih nyei da'faanh baengx gaanv mbuo nanv jienv naaic puotv gu'nyuoz benx yangh gaanv puotv gu'nyuoz, puotv gu'nyuoz puotv la'fapv puotv wuov daaih nyei fuqv-loqc puotv siouc nyuonh. Gorngv maaih yietv puotv paanc jiex naaic gaengh naaic maaih wuov muonh guen mienv. Yietv siemv liuz nor ninh cuotv ga'nyiec maengx naaic ninh benx tieqc saauv, benx hlieqv-gaanv puotv, wuon-baengc puotv wuov daaih zeqc naanc. Gorngv mbuo nanv jienv naaic yiem gu'nyuoz puotv jienv la'fapv taux naaic puotv cuotv ga'nyiec nor, mv nzunc hnoi zorqv mbuo nyei fuqv-loqc puotv nzengc aqv, benx tieqc saauv puotv zuqc mbuo nyei fuqv-loqc ndortv nzengc aqv. Ninh mbuo gorngv hnangv nor gec nyei. Liuz mbuo sortv biauv maaih ndau njongc haaix maaih dorngx la'hlopv nor mbuo sortv nor yiem ga'ndiev sortv faaux, mv dungx yiem gu'nguaaic sortv njiec oc. Yiem gu'nguaaic sortv njiec ninh mbuo gorngv fuqv-loqc ndortv nzengc mi'aqv. Nor ninh mbuo gorngv hnangv nor. Hnangv wuov ndau domh dorngh fangx mbuo bungx, maaih yinh maaih wuic mbuo dorh mingh bungx liuz mbuo siou mbuo sortv mienv naaic gaax yiem ga'ndiev mienh juoqv sortv faaux gu'nguaaic mienh dauh. Gorngv mbuo yiem gu'nguaaic sortv njiec nor ninh sortv nzengc wuov ndau sortv mienv nyei fuqv-loqc ndortv. Norm dorngx naaic yie gorngv deix hnangv naaic bun doic muangx. Liuz aengx taux mbuo mienh, Iu-Mienh dorn loz-hnoi ninh mbuo tuix daaih. Ih zanc naaiv duqv wuov daaih nyei liouh lunc lungh ndiev Janx haaix gorqv doix nyei fai mv doix, yie haiz Janx naaiv hnangv, beiv hnangv Janx-La'zaa mv deix naaiv. Dongh ninh mbuo hiuv wuov deix wuov nor ninh mbuo gorqv gorngv wuov daaih nyei oix doix deix mbuo mienh nyei, maaih mbuo nzox lui-houx daaih naaiv aqv, mbuo pui naaiv aqv. Lui aqv an duqv hlang deix, maaih houx lo haaix naaiv aqv, maiv bun hietv gauh hlang mbuo m'nqorngv. Ndongc haaix daaih pui aiv nyei hietv hlang naaic, weic gorngv wuov ndau mbuo mv hiuv hlang mv hiuv aiv dongh naaic aqv. Aiv nyei dorngx, houx naaic yiem aiv nyei dorngx mbuo dorh mingh hietv gauh hlang m'nqorngv naaic mv benx oc. Wuov daaih nyei Janx La'zaa naaiv mv baac dongh ninh mbuo hiuv deix, ninh mbuo gox deix, ninh mbuo gorqv gorngv hnangv naaic. Liuz ndongc haaix houx naaiv mbuo daaih zuqc pui aiv, mv pui hlang, mv gorngv m'jangc, mv gorngv m'sieqv, mv gorngv gu'nguaaic lui-houx oc. Liuz fu'jueiv nyei lui-houx naaiv nzox taux domh mienh nyei lui-houx naaiv yietc jauv nzox daaih mv baac domh mienh nyei pui gu'nguaaic gauh hlang deix, fu'jueiv nyei pui gauh aiv deix. Ninh mbuo mv maaih gorngv bun wuov fu'jueiv nyei lui-houx pui gu'nguaaic, mbuo domh mienh nyei pui ga'ndiev. Hnangv nor liuz aengx taux mbuo mienh yiem nyei dorngx, mbuo mienh naaiv gec jiex. Mbuo yiem zueiz ndau nziaauc hlaaix gec jiex, mv zueiz wuov ndau nyei gaengh mbaeqv oc. Mbuo nyei gaengh naaic, koi nqoi gaengh liuz mbuo ziouc mingh zueiz jienv naaic gaengh mbaeqv naaic mv benx gec nyei oc. Liuz aengx taux ndau dungz mienh nzaengh, dungz mienh don, mbuo hngaqv ga'naaiv nyei nzaengh buoqv naaic heuc mbuo dorh daaih zoux don zueiz ndau naaic mv dungx zueiz oc. Gec nyei. Liuz aengx taux ndau don mbuo oix zueiz naaic, haaix norm dorngx naaic mbuo mingh zorqv daaih nanv jienv duqv mingh an jienv wuov liuz zueiz, nongc zaux ban jienv mingh. Ban jienv mingh taux mbuo oix zueiz nyei dorngx liuz, mbuo zueiz hnangv nor gorqv mv kuh gec nyei oc. Aengx taux mbuo buov douz, gorngv mbuo nongc zaangh buov douz maaih nzox maaih wuov ndau douz-nziaam gorqv longx, buov zaangh naaic mv dungx da'gangx buov. Wuov ndau nyei zeih zaangh naaic mv baac mbuo mv dungx nongc zaux ban nongc buoz zueih bieqc hnangv oc. Gorngv mbuo nongc zaux ban naaic gorqv gec nyei, da'gangx buov naaic gorqv gec nyei. Naaic gec se deix naaic ninh mbuo gorngv gec nor, ninh mbuo gorngv da'gangx buov deix dieh hnoi m'sieqv dorn mborqv m'jangc dorn gorqv nongc auv daaih yungz gu'nguaaz zaux cuotv ndaangc nor, gec nyei da'gangx hnangv nor mv benx. Liuz nongc zaux zeih zaangh naaic aqv, auv yungz gu'nguaaz naaic liemh jaangh cuotv nor, ninh mbuo gorngv aac. Naaiv yie gorngv deix hnangv nor bun doic muangx mbuoqc naaiv hnangv oc. Baengh orn, ih ndorm cuotv daaih gorngv gouv oc. Ih hnoi se zeiz 2024 เดือน 9 ปี เดือน 9 วันที่ 24 วันอังคาร zeiz mbuo mienh nyei japc zaanh hnyangx 8 hlaax 22 hnoi, gueic mauz, gueic youz hlaax, fiem mauz hnoi, mingh tangh yaangh doz, weiv sokv oc. Ih ndorm cuotv daaih gorngv gouv. Jangx zuqc wuov dauh gorx yiem huov maengx Taiv deic, bungx jiem-fin. Ninh naaic gaax naaiv janx-camv mangv naaiv zoux haaix nyungc, ninh mbuo gueic jei yaac cuotv daaih yaac kungx mingh hlutv mbiauh hnangv, zuangx mbiauh daaih hlutv mbiauh hnangv. Naaic gaax yie hiuv duqv m'diuh gouv nyei fai nor, yie gorngv ih hnoi yie aengx gorngv deix bun ninh muangx oc. Gorngv daaih, yietv daaih bun ninh muangx, nyeic daaih gorngv taux bun lungh ndiev mbuo Iu-Mienh dorn naaiv loz-hnoi nyei gouv duqv zien fai jaav mv hiuv, mbuo haiz mienh gox mienh loz-hnoi gorngv daaih. Liuz yie jiez gorn gorngv mingh aqv, naaiv se gorngv naaic janx-camv mangv hlutv mbiauh nyei gouv. Naaic mv weic haaix nyungc, loz-hnoi maaih dauh ong nor, ninh nyei mbuox yaac mv hiuv aqv. Ninh mbuo duqv daaih mbu'ziex baeqv hnyangx yaac mv hiuv. Haiz gorngv loz-hnoi hnangv. M'dauh ong aqv mingh suiv siang-dorngx mingh yiem. Wuov siang-dorngx naaic se domh gemh lomc, maaih mbaengx lomc camv, mbingh jienv camv. Nor, ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic daaih mbing yaac kungx mingh bouh ninh mbuo fanh mbouh lo haaix nquaiv, ninh mbuo ga'maeqc nyanc dauh ong aqv, mingh buonv deix mbing. Mbing naaic se loz-hnoi daaih nzuih ndaauv nyei, daaih oix hnangv wuov ndau jiepv lo haaix wuov. Liuz nor, ninh mingh buonv aqv, kungx ginv mbing ong buonv, hlo deix wuov buonv. Buonv buonv gau mbing gouv deix naaic ninh buonv nzengc mi'aqv. Aav, dauh mbing gux mbing hungh naaic ninh mbuox ninh zengc aqv, ninh mbuo mienh aah, zengc deix mv camv aqv, duqv maaih 18 dauh mbing nyeiz. Liuz nor, mbing naaic ziouc caangh laangh daaih liuz mingh weic dengv dangv jienv, dauh ong aengx mingh saau buonv. Nor deix mbing tiux cuotv daaih zorqv jienv, hnoi duqv ninh orqc mienv mv zoux ziouv fai mbing cuotv nor, ninh buonv congx yaac mv mbeux. Liuz nor deix mbing mingh caa dorh jienv ninh mingh, zorqv jienv ninh mingh, gorngv duqv mingh taux huaav liuz duqv mingh nyanc aqv, bun mbing hungh mangc dangh, dauh domh mbing gux naaic mangc dangh. Ninh dorh jienv mingh taux mbing gux mangc mangc, gorngv, Aav, zorqv lui-houx bitv huv nzengc liuz, naaiv gouv niaa, naaiv mangc gaax naaiv jaaix zungv gauh hlo mbing ong nyei jaaix, siev mv duqv, siev mv duqv nyanc. Mbuo yaac mv maaih mbing gouv aqv. Dorh daaih nongc zoux nqox hnangv. Nor ziouc oix zuqc gan naaic mbing gux yiem. Mv mingh haaix aqv, dorh mingh yiem huaav mbaengx, norm mbaengx ngaamh, wuov benx mbing biormh. Yiem jienv naaic liuz mingh haaix bung naaic mbing dorh jienv mingh, gaeng jienv mingh hnangv, ninh ganh mingh zungv mv duqv. Mv haih maaih jauv cuotv haaix ndau bun ninh wuonx jienv naaic taux mbing gux yiem maaic mbing nyeiz wuov buoqv mbing-dorn, wuov buoqv mbing-fun mbing-faqv mingh lorz biouv lorz ga'naaiv daaih bun nyanc. Gan mbing-gux yiem maaic mbing-gux haaix yaauc niaa, naaic jaaix hlo nyei, gauh hlo mbing-ong nyei jaaix. Nor gan liuz aengx m'buoqv mbing-sieqv mbing-lunx deix naaic aengx heuc ninh gan. O, gan gau ziouc maaih gu'nguaaz nzengc aqv. Ziangh guanh mbing maaih gu'nguaaz nzengc aqv. Maaih daaih maaih deix yungz daaih aqv. Yaac benx mienh ziangh sin yaac mv cuotv biei, cuotv deix m'nqorngv. Buoz nyungc daaih dongh mienh nzengc benx mienh. Maaih deix aqv ziouc benx mbing, mbing ziouc aengx ganh aengx gai pan aqv. Ziouc baengx ndaauv hmien hnangv mienh nyei, buoz-zaux hnangv mienh nyei. Liuz nor yaac cuotv ziangh sin cuotv biei. Yungz guanh fu'jueiv daaih liuz nor, mv haih nor zoux aqv. M'dauh ong ziouc mbuox mbing, Yie gorqv taux mbuo, yie buonv gau mbuo nqox daic nzengc liuz, ih zanc yie dorh mbuo daaih duqv fu'jueiv nzengc aqv. Dorn gorqv maaih, sieqv gorqv maaih. Liuz aeqv, aengx maaih deix yaac mv hnangv doic. Taux doic yiem daaih mv benx liuz, yie oix zuqc dorh hnangv yie wuov deix mingh. Mbuo meih aeqv, dorh dongh cuotv biei wuov deix mingh yiem lomc lorz nyanc. Yie mbuo naaic aeqv, oix zuqc zoux liangx zoux ndeic. Mbuo naaic aeqv, mingh gaeqv ndiangx-biouv nyanc duqv aqv nor. Mbing-gunx daaih lorz heuc mbing, m'buoqv mbing ceix daaih mingh mbienv wuov la'bieiv zorqv duqv yietc ndunh jiem hlo nyei daaih bun ninh dorh jienv nzuonx dorh mingh goux mv deix fu'jueiv orv nor. Mv nzunc hnoi aqv, ninh dauh ong zaih dorh jienv deix naaic nzuonx daaih zoux liangx zoux ndeic, zoux daaih yaac mv haih gaatv, ceix daaih zuotc jienv mbing hlutv, maaih eix leiz daaih zuotc jienv mbing hlutv hnangv. Mv haih gaatv mbiauh, mv haih zoux hnangv nor. Liuz mbing dorh jienv wuov guanh aqv mingh, ceix daaih mingh nyanc biouv lo haaix, mingh huaax mingh gaeqv ndiangx-biouv lo haaix nyanc. Ceix daaih ih zanc naaic mbing hnangv mienh nor, liuz nor yaac mv haih gorngv waac deix naaic. Dongh wuov ndaai nyei dauh ong dorh nzuonx deix naaic ziouc benx Janx-Buoz-Touv. Ceix daaih zoux liangx zoux ndeic daaih liuz, mv haih gaatv, ceix daaih nongc buoz hlutv hnangv mbing nor hlutv daaih lorz ga'naaiv dapv hnangv nor, ninh nyei gouv aqv hnangv nor. Mv diuh gouv aqv, gorngv deix hnangv nor bun doic muangx. Laanh dauh ong buonv gau deix mbing aqv, deix naaic mbing duqv mingh tengx ninh mbuo zoux nqox mingh. Wuov ndaai nyei ceix daaih duqv ih zanc naaic mbing-fun mbing-faqv daaih hnangv mienh naaic, nzuqc baengx yaac nangv nzengc aqv, daaih hmien mangc jienv mienh, m'zing nyungc mangc jienv mienh, m'normh mangc jienv mienh liuz ziangh sin cuotv biei hnangv nor. Diuh gouv aqv, yie gorngv nzengc njiec mbu'naaiv oc. Baengh orn, japc zanc hnyangx cietv hlaax saeng-nyeic hnoi, yie ih ndorm aengx cuotv daaih gorngv deix gouv bun doic muangx oc. Mv diuh gouv naaiv se benx gouv zanc, gorngv waac-zanc nyei gouv. Gorngv doic oix muangx nyei, muangx jienv mingh, gorngv oix muangx nor paanv kaam jienv mingh oc. Naaiv gorngv benx waac-zanc. Mv diuh gouv naaiv gorngv benx waac-zanc. Yie gorngv bun doic muangx an jienv naaiv. Gorngv jiez gorn nyei daaih gorngv mbuox jienv mbuo nyei oc, waac-zanc oc. Naaiv ninh gorngv zanc nyei, gorngv waac-zanc. Mv diuh gouv naaiv gorngv jai gouv, dietc gouv, gorngv bun doic muangx. Loz-hnoi mbuo duqv mbu'ziex cin hnyangx mv hiuv aqv. Mienh gorngv zaangc yunh japc zaangv wuov yaac mv bei. Haiz ninh mbuo gorngv daaih jaaix taux dietv naaic aqv, tin deic zeix daaih bun mbuo baamh mienh nongc zoux gong. Jaaix naaic maaih m'zing nyei. Liuz nor, maaih i hmuangv yungz duqv dauh fu'jueiv daaih hlo deix lorqc. Liuz aeqv, ninh mbuo ziouc mingh lorz nyanc. Heuc m'sieqv dorn wuov dauh heuc ninh auv mingh wuov ndiev suang-kuv, jaiv nzengc lui-houx kaeng jienv wuov ndiev. Ninh nqox mingh wuov jiex suang-nyuonh bungx jaaix mingh zunc orv, mingh qiu sau jiex ndeic-hlungv mingh zunc orv, haeqv duqv dauh domh njaih-gorngx nor, tiux jienv njiec ndiev suang-kuv nyei aqv. Ninh nqox naaic gaax, Ninh auv buatc njaih njiec ndiev nyei fai? Ninh auv gorngv, Mv buatc lorqc, haiz nyopc-nyopc daaih hnangv. O, ninh nqox njiec mingh ciepv mangc buatc njaih deih, zungv buatc deix dien njaih deih hnangv bieqc gu'nyuoz aqv. Nanv jienv zaux baeng cuotv daaih duqv yietc dauh domh njaih gorngx mborqv daic mingh, daaih zoux nyanc. Nyanc yaac la'kuqv mingh, nyanc duqv kuv haic, i hmuangv nyanc nzengc yietc dauh njaih. O, jangx zuqc nyanc baaic aqv, jangx zuqc mv liouh yietc deix gu'nguaaz. Gu'nguaaz bueix njormh mv gaengh nyie. Daaih i hmuangv pai nzemc nyaah sim daaih nzemc ninh mbuo nyaah, fapv nyaah wuov duqv yietc ndaamv nzormc. Daaih aengx an jienv wuom, liuz aengx ox jorm daaih liuz aeqv, heuc ninh gu'nguaaz jiez sin daaih nyanc hnaangx. Ninh nqox zorqv jaaix daaih kuing daaih zoux don bun ninh gu'nguaaz zueiz jienv ninh auv ndamv daaih uix. Zorqv hnaangx doh jienv torng ndamv daaih uix aqv, gu'nguaaz bun njormh sui. Heuc nyanc hnaangx aqv, ninh ziouc mv oix nyanc, ninh ziouc yietv cuangx hnangv nor aqv. Cuangx zuqc ninh maa buoz zorqv naaic gen lai-torng pietv njiec zuqc ninh nqox jaaix, jaaix nzitv daaih, daaih hluqv jaaix, jaaix biatc aqv. Zorqv dauh gu'nguaaz nditv mingh mbu'duqv jiex mbu'ziex norm zorng, mbu'ziex norm horngz lorz mv buatc mi'aqv. Cen naaic benx louh, benx mbing-nyaiv nyei nor, ninh mbuo gorngv. Liuz aqv, mv nzunc hnoi aqv, ninh auv ziouc butv ga'qiex nouz qiex haic, mv bun ninh nqox gan. Liuz aqv, ninh auv ziouc duqv camv hnoi deix, ninh auv ziouc mingh gaeqv mbiaec, ngaanc mbaiv gaeqv mbiaec nzuonx, taux diuh suang diuh ndoqv naaic hlo deix nyei. Ninh auv taux ngaanc bung ndoqc hlen aqv, zorqv jui an jienv, zorqv nzuqc haaix nyungc an jienv wuov ndoqc hlen liuz aqv, ziouc nzaaux koux wuom, nzaaux hmien, nzaaux buoz-zaux yuoqv haic. Ninh nqox ngaanc bung yaac camv hnoi mv duqv gan, ninh auv ziouc bungx mbuox jaaix gan naaic, meix naaic ndoqv naaic. Meix jienv naaic ndoqv ziouc cuotv ngaanc bung ziqc ndoqv mingh. Gan ninh auv camv zaux naaic faaux jiex camv zuih. Ninh auv qiex jiez haic, nyueih mingh zorqv nzuqc daaih nyueih laanc baeng ndortv wuov ndau, ninh hluo nzuqc nyueih hngaqv zaih zorqv ninh nqox jai-nqorngv pitv ndortv mingh, maaih jienv m'zing ndortv njiec naaic ndoqv zaih benx mbiauh dungz gong. Ndaamv-jaaix hngaqv ndutv naaiv nzin faaux jiex mbaiv mingh benx jai-zing. Hngaqv jienv daaih aqv, ninh nqox gorngv naaic gengh nzengc aqv, ninh hluo buoz nyueih juonh jienv. Cingx daaih duqv naaic yietc juonh yietc mouz naaic hngaqv ndutv liuz, mv nzunc hnoi ndopv njanc njiec. Daaih ih zanc naaiv baamh mienh nyei jaaix cingx daaih njanc. Liuz maaih jai-zing naaic ziouc nzin faaux jiex mbaiv mingh benx jai-zing nqanx naaic aqv. Duqv nqa'haav aengx ganh doic mienh. Daaih yiem wuov jiex liuz maaih i muoz-sieqv, m'deix i hmuangv nongc jienv doic daaih yungz duqv i dauh sieqv hlo benx sieqv mingh lorz lai nyanc mingh gaeqv mbiaec. Saau jienv faaux naaic ndaamv-mbaiv, ziouc ciepv buatc wuov ndai nyei mbiaec hlaaix gaeqv jienv mingh deix dangh, nqanx jai-zing haiz deix i muoz-sieqv daaih. Ninh ziouc youv jiex ziouc baaux nzung aqv, liangc faam ceu wuonh seix muonc jiemv, muonc jiemv youh youh ziemh hlaaix yangc. Nor, o, qiex kuv muangx nyei, qiex nyiemv nyei. Ninh dorc mbuox ninh nziex, Meih maeqv zaangh ndau norm mbiaec oc, yie faaux mangc gaax haaix dauh baaux nzung kuv muangx haic. Ziouc paanv jienv faaux taux jienv maengx hlauv gorn yaac mv buatc mienh. Deix dangh aeqv, pan zuqc maengx lomh mbiorqc nqanx jaaix ziouc mbangv ngaengc nyei, pan daaux pan daaux daaih baapv deix dangh bieqc nyei qam gorn mingh. Ndongc wuov longx ziouc yietc zanc jiex naaic nqanx jaaix mau ndortv njiec daaih, ninh zorqv dapv jienv mbuoqc dorh jienv njiec. Njiec daaih ninh nziex naaic gaax, Dorc meih mingh gau buatc haaix dauh? Ninh gorngv, Maiv buatc haaix dauh lorqc. Nor nqanx jaaix aengx gu'nyuoz mbuoqc aengx tiux cuotv daaih aengx mingh zoux ninh nziex. Zoux liuz i muoz-sieqv dorh jienv nzuonx, dapv jienv mbuoqc dorh jienv nzuonx daaih fapv jienv biauv nzomc dauh ndiev. Da'nyeic ndorm ninh maa aeqv, yiem biauv heuc ninh gorx taux deix i muoz-sieqv mingh ndeic. Nor, mv nzunc hnoi ninh maa yiem biauv nor, i muoz-sieqv ziouc cuotv gaengh beu jienv hnaangx cuotv gaengh mingh aqv, mbuox ninh maa, Maa, meih yiem biauv mv dungx mbienv yie mbuo nzomc dauh oc. Ninh maa, Aa, deix i muoz-sieqv nzuonx nqaang haiz gorngv naaic, ih zanc yaac gorngv hnangv naaic. Mingh mbienv mangc gaax nor, mingh mbienv nqanx jai-zing aengx mbatc mbatc njiec njiatc nyei, kungx-kuanh nyei tiux cuotv daaih aengx mingh bangx jienv ninh maa. O, gengh longx haic, yaauc haic nor. Ninh aengx zorqv fapv jienv ninh nzomc dauh ndiev baac liuz aqv. Ninh nqox mbuo nzuonx daaih nzaaux nzengc sin nyanc liuz hnaangx bueix deix ndorm, aengx ninh maa taux jienv deix i muoz-sieqv aengx mingh ndeic aqv, heuc ninh gorx, Yiem biauv meih mv dungx guaix mbienv nyei nzomc dauh ndiev oc. Yaac dauh gux yaac gorngv hnangv naaic laaix, nzuonx nqaang haiz gorngv yie mv mangc gaax maaih haaix nyungc naaic. Aengx nyueih mbienv naaiv nzunc hnoi nqanx jaaix aengx daaih bangc jienv ninh nqox nyei dauh ong nyei gu'kuotv, daaih bangc jienv jiex norm gorqv, ngamv ngamv langv yaac mv cuotv, jiex norm gorqv langv ngamv jienv langv yaac mv cuotv, zoux gau langv cuotv daaih qiex jiez nzioux laic nzuqc ndaauv bangc jienv nzaeng. Dorh muonc nzengc mingh daaih zouv zoux benx lai mingh, zouv ziangx aqv. Ninh mbuo sieqv maac doic nzuonx mingh zoux gong nzuonx daaih liuz ninh mbuo heuc, Oix nyanc hnaangx aqv, yie zouv ziangx lai aqv, nzaaux nzengc sin liuz mbenc daaih nyanc oc nor. Nzaaux nzengc sin liuz ninh mbuo ziouc daaih mbenc daaih nyanc. Kuv nyei nyanc baac liuz aqv, Aa, meih dauh ong, ninh maa ziouc gorngv, Meih dauh ong aqv, yiem biauv zouv lai mv zouv camv, zouv nyungc orv kuv nyei, yaac mv zouv camv deix. Ninh dauh ong ninh ziouc gorngv, Maaih nyungc ga'naaiv lai, maaih nyungc orv laeh. Daaih mbu'naaic yie zorqv mbuo nqanx jaaix nqaai wuov mbuoqc, dorh zouv daaih bun mbuo nyanc mbuoqc. O, haiz gorngv cuotv naaic ninh maa tiux mingh aqv. Tiux mingh huaav caeng nanv jienv zouc, wuov tiux mingh huaav caeng mangc, aeqv, zengc buo ndunh dorn dorh daaih muonc nyei. Ninh maa yietv banx ndunh daaih zaeqv yietv naetv, ninh yietv dapv ninh dieqv zaeqv yietv naetv zuqc dieqv zaeqv benx diqc ndien mingh. Ninh sieqv mbuo yietc dauh banx ndunh ih zanc naaiv m'sieqv dorn dieqv cingx daaih maaih diqc ndien naaic zaeqv benx diqc ndien nzengc. M'diuh gouv aqv gorngv dorngx hnangv naaic oc. Liuz aeqv, wuov ndaai nyei gorngv oix muangx liuz gorqv muangx, mv oix muangx liuz baan guangc, mv dungx gorngv, mv dungx hemx doic. Naaiv yie gorngv loz-hnoi nyei gouv bun doic muangx, mv gorngv doic gorqv mv hiuv mv haiz. Ih hnoi japc zaanh hnyangx 7 hlaax 29, 28, mv zeiz 29, 28 wuov hnoi. Ih hitv naaiv ndorm an dorn yie daaih taux mv jiex nyei ndaangh lomc mv jiex yie zuangx ndaangh ndeic naaiv yie nqaapv bun doic mangc oc. Pai duqv nyanc aqv. Mv baac mv gaengh camv ndongc haaix. Dongh hlang wuov deix yie mv gaengh duqv gaeqv maaic. Aengx tipv ih ziex hlaax nyieqc liuz nor gaeqv maaic loh. Doic mangc gaax oc. Nyanc ndaangh fim hnangv naaiv oc, zuangx ndaangh hnangv naaiv oc. Naaiv, ih zanc hnangv maengx deix wuov gaeqv duqv lorqc, yie mv gaengh gaeqv. Naaiv, wuov ngaanc naaiv, zuangx jienv yietc liouh yietc liouh hnangv naaiv. Naaiv, yie zuangx bun doic mangc. Yie mbuox doic, mv nyungc naaiv zuangx daaih nyanc yietc seix mienh, fioux jienv liuz nor, ninh mv maaih ganc daic, mbuo gaeqv liuz ninh aengx cuotv, mv maaih cun-ciou. Haaix zanc ninh oix baetv ninh gorqv baetv. Hnangv nor oc. Naaiv yie nqaapv jienv naaiv bun doic mangc oc. Naaiv luangh mbaih nyei suon wuov ndaangh, janx waac gorngv waaic wuov. Naaiv, ziux bun doic mangc oc. Nzueic nyei. Naaiv zuangx buo zungh hnangv, ih zanc naaiv ninh cuotv daaih ndongc naaiv camv aqv. Naaiv, naaiv koqv cingv janx mbietv liuz. Naaiv yietc diuh hlo nyei oc. Mienh muoz-doic aac, naaiv nyungc ndaangh naaiv yietc diuh hlo nyei, nyanc yaac gengh kuv. Naaiv, yie nqaapv jienv ndie dorh jienv daaih naaiv bun doic mangc oc. Mienh muoz mbuo mv dungx nqemh gan jienv yie daaih mangc yie zuangx ndaangh oc. Naaiv, naaiv, mv deix naaiv mv gaengh nangc hlang. Mv deix naaiv hlang aqv. Haih duqv. Naaiv, hlang nzueic nyei oc, maengx zungh wuov, qiu maengx buoqv naaic. Hnangv nor, zuangx jienv faaux jiex mbaih coqv ndiev horngz wuov buoqv wuov. Hnangv nor oc. Yie nqaapv deix hnangv naaiv bun doic mangc hnangv. Yie yiem wuov ndiev mungv lorqc, daaih jiex zoux gong yiem mv diex lomc. Mangc naaiv faaux jienv maengx wuov buoqv wuov nyei ยางพารา lomc oc. Yie nqaapv deix hnangv naaiv bun doic mangc hnangv mbuoqc naaiv hnangv oc.